Enw fi 'di Liam Evans, dwi'n astudio Cymraeg a Hanes a dwi'n dod o Hen Galwyn a es i Ysgol y Creuddyn. O Bangor wastad dwi'n meddwl yn lle naturiol i mi fynd oherwydd cysylltiadau teuluol, lot o'n nheulu wedi bod yma wedi cael profiadau gwych. A hefyd o'n i wastad yn ymwybodol o'r awyrgylch gref Gymraeg oedd yma fyd. Felly oedd hwnna'n hwb mawr i ddweud bod fi eisiau dod yma i wneud y Gymraeg hefyd. Da ni cael gymaint o brofiadau, gymaint o gyfleoedd mewn darlithoedd a seminarau a thu hwnt hefyd. Mae gymaint o pethau allgyrsiol hefyd. Mae'r pawb wastad, boed hynny ar y cwrs neu tu allan, barod i helpu chi i gynnig rhyw lyfr. Os ydych chi'n gwybod y testyn yn iawn neu os ydych chi eisiau darllen ymhellach, mae yna wastad cefnogaeth yna. Dwi'n meddwl gewch chi'r profiad unrhyw le arall yng Nghymru i fod mewn cymdeithas hefo'r Gymraeg sy'n mor fyw. Yma, allan ni fynd dyddiau mond siarad Cymraeg, mae'n rhywbeth mor unigryw. Mae gennym ni tafarn Cymraeg ein hunain, glob, felly mae yna gymaint o gyfleoedd i wneud pob dim trwy gyfrwng y Gymraeg a hefyd hefo'r holl lle da ni yng Nghymru, hefo Eryri ar y cefnau, wedyn y môr Iwerydd, jyst o'n blaenau. Mae yna gymaint o gyfleoedd i fod mewn gweithgareddau fyd. O'n i'n ffeindio nath nhw rili helpu y penderfyniad i mi wir oherwydd ges i cyfle i gwrdd â darlithwyr a pobl eraill oedd yn yr un cwch a fi, dim yn rhy siŵr ella, ond yn sicr ar ôl dod yma cwrdd â'r darlithwyr a hefyd ymweld â'r neuadd preswyl, nath o roi hwb mawr i mi eisiau dod i fama, i gweld yr holl gyfleusterau oedd ar gael. Mae mor gymdeithasol yn gym. Mae pawb efo'i gilydd. Os ydych chi'n mynd allan, da ni'n mynd allan mewn maslyd, mae'n tua 60 ohonyn ni'n mynd allan mewn un nos a mae yna wastad rhywun da chi'n nabod, da chi byth yn unig yna. Ges i ysgoloriaeth o 1500 o bunnoedd gan Ysgol Gymraeg, felly nes i sefyll arholiad nôl yn yr ysgol a wedyn ges i 1500 mis Tachwedd pan nes i yma. A mae hwnna wedi helpu lot. Mae wedi helpu fi talu am nifer fawr o lyfrau, mae wedi helpu i fi fynd at bywyd cymdeithasol hefyd. Mae'n helpu ym mhob adrannau yn academaidd a thu hwnt. Dwi'n gobeithio mynd ymlaen i astudio MA yma gobeithio, a wedyn ella mynd mewn i'r byd addysg i ddysgu.